Hakeza ku va mi languta channel ya Matimba Emmanuel Maluleke YouTube channel. Kombela mi subscribe ku channel leyi kota ku kula ku fana na ti-channel letin'wana. La ku vulavula hi mhaka yo lombana swimbalo or ku lombana mpahla. Ni vulavula hi swimbalo leswi hi swi mbalaka emirini ya hina or mpahla leyi hi mbalaka emirini ya hina. Swi ya hi ku van'wana loko va swi veka hi Xitsonga va swi vekisa ku yini. Na ku lombana tintangu. Swilo leswiya vanhu va ka hina a hi ali ku ri ku na van'wani va pfumala evuton'wini a va lomba swimbalo loko va lava ku attend ti-function to karhi ku va famba va sasekile ku fana na van'wana. Leswiya a hi nandzu leswiya but ku na van'wani mi kuma ku loko hi va lomba swimbalo ku va famba va ya ka ti-function tetiya va yaka ka tona, loko va vuyisa swimbalo leswiya va swi vuyisa va swi tirhile kumbe va swi hlantswile hi swilo swo karhi. Loko ni ku va swi tirhile or va swi hlantswile hi swilo swo karhi, ni vulavula hi side ro fela vanhu van'wani mona or ku endla vanhu van'wani nsele. I kuma ku van'wani loko se munhu a n'wi lomba mpahla i fika a teka mpahla liya a yi yisa ka munhu wo karhi, a fika a tirha mpahla liya ku munhu luya loko se a mbala mpahla leyi loko yi tlhelela ka n'winyi wa yona, n'winyi wa yena a humelela hi mabadi or a vabya. Loko ku ri ke ni wa ntirha i kuma ku ntirho wa hela. Loko ku ri ke ni wena na nuna kwala kaya mi tshame kahle i kuma ku se mi sungula ku tshama mi kha mi holova na nuna a ma ha kumani ku tshama ku ri hoyihoyi kwala mutini. Loko ku ri ke ni i le ku pulaneni ka swilo swo karhi swa future ya wena i kuma ku swilo swa wena se swi endla swi tlhelela ndzhaku because swi va swi suka ku mpahla liya munhu loyi a nga yi teka a yi yisa ka vanhu lava va yi tirhisi sweswo. Se un'wana i ta ku musi munhu lowun'wana ni n'wi lombe mpahla for 10 minutes or for 20 minutes or for siku or 2 days i mbarile ivi a yi wisa. Swilo leswiya swi simple too much. I mbarile ivi a yi vuyisa ku va laya a fika a koka njara. Ma yi vona njara hi ximbalo xa munhu, mpahla yin'wana na yin'wana yi na njara, i fika a koka njara yin'wana yo karhi wena i nge swi voni, swi vona ku kokiwe something or ku tsengiwe something laha ka ximbalo lexi a nga ta n'wi lombile. Ivi a teka xona a yisa a xi tirhelela ka vanhu lava nga ta n'wi endla wena a ku endlela mona. Ivi mi langutana le ka tihembe lomu mikolweni munhu i meka sure ku ku endleka swilo sweswo. Van'wani ta endla i ta susa kunupu, loko a susa kunupu leyi a yi teka a yi tirha, loko a yi tirha ivi kumbe a vuyisa hembe a ku sorry maseve or munghana ku endleke problem kunupu ya hembe leyiwani yi tsemekini bra ya mina se ta ku xavela yin'wana ivi ni hoxa ni yisa ka lava vo rhunga. Kasi i tekile ya kunupu yi yise ka vanhu lava va yi tirha. Kumbe u kuma ku ri tiburuku, van'wani loko ku ri tiburuku kumbe a fika a yi hlantswa, loko a yi hlantswa ivi va teka mati lama nga ma halata, loko a nga halati mati lama a ma tshikisa sweswiya laya ivi va teka a mikisa na sweswi vanhu lava nga ta va n'wi nyikini ku endla a ku endla nsele. Kumbe u kuma ku i n'wi lombe buruku liya wa ku heta ku yi hlantswa wena, loko u heta ku yi hlantswa yi basile laya ka ha ri na nyuku wo karhi wu nga salela laha swimbalini leswiya. A ni mpahla liya mpahla ya wena u kuma ku mpahla liya buruku leyi i mbale tlosiwo ma 2 to 3 years, ku na swilo swo karhi swi nga salela laya ka mpahla liya. Buruku liya i buruku ya wena, i nyuku wa wena lowu nga laha, ende a teka swona a nyika vanhu lava va ku endla sele. Ende na vanhu lava mi kuma ku vosesi vo tala va lombana swibelani, be careful, be careful vanhu va ka hina. Hayi ku a ni ali ku mi lombana swibelani, swibelani ma lomba ku kurisiwa ndhavuko wa Xitsonga, ku ndhavuko wu ya mahlweni hi tiveka Matsonga machangani lomu ku fambeni. But loko i lomba munhu un'wana xibelani, munhu wa kota ku teka xibelani xa wena a xi tirha. Loko a tirha xibelani xa wena i kuma ku swilo swa wena swi nga ha fani. Like loko mo languta vanhu va xisati i kuma munhu a kha a vulavula vuvabyi byo karhi bya vanhu va xisati ni nga ta ka ni nga byi hlayi because ni munhu wa xinuna va nga ta ku ni swi tivela kwihi. Vavasati mi ta ni twisisa, ma ni twisisa. Ivi u kuma ku munhu yaloye i tshama a kha a vabya vuvabyi bya mama ya xisati right through a swi holi. Loko fika nkarhi wo karhi wa swi twa ku something wrong emuzimbeni wa mina, something wrong hi xisuti xa mina, something wrong hi milenge ya mina, because i teke xibelani a lomba munhu wo karhi a ya n'wi endla se a ya xi tirha xibelani lexiya. Ma vona hina van'wana hi nga na vavasati ha swi tiva ku swibelani swi cost-a mali muni. Ku na nkama lowu va ku xibelani xa tlhatlhiwa xi ya ku hlantswiweni, xi ya gandliwa ya vunisa xi endliwa everything. I ta xi lomba xibelani xexo ku hayi
maseve or chomi i nge ni endla ni vheta ni xi tlhatlhisa ni xi gandlisa ni xi hlantswa xi va kahle ni ku vuyisela xona xi ri kahle mara yena mihleketini ya yena swi tiva ku okay xibelani lexiwani i xi tirhe something laya i ya chela something ku wena swilo swa yena swi nga fambi i kuma wena i tshami khe holova na nuna right through wena na nuna mahakumani mi kombana hi tintiho siku na siku because of what hi mhaka yini ya xibelani lexiya na vavanuna u kuma ku van'wanyana ha lombana na tisuti munhu a ku a ni lombi suti ni la ku jika hala ka vo malume lo wa khazi wa lovola or ni lombi suti lo wa ntukulu wa lovola a ku a loko yi thyaki ni ta yisa dry clean i ta yisa dry clean but wa swi tiva ku na swilo swo karhi leswi wena a nga ta swi tirha laya ka suti liya ivi u kuma ku swilo swa wena swi endla swi salela ndzhaku too much swilo swa wena swa ha fambi because of what i ta teki suti liya a ya yi tirha because matirhelo ya swimbalo ma hambanahambane ngopfu ma hambanile va swi kota vanhu vo tala ku swi hambanile hayi ma swi tiva ku na xi xo karhi hi nge xi endli hi ndlela yin'we i xi endla hi tindlela to tala se na vona va endla tano ku endla a tirha mpahla ya wena ku swilo swa wena swi nga fambi evuton'wini van'wani mi kuma ku mizimba wa n'wina wu tshama wu kha wu vava right through van'wani u kuma ku munhu wa kona i tshama a kha kwini ni na rush ni tshama ni kha ni huma rush un'wana ta ku byela ku ni hlupha hi allergy un'wana ta ku byela ku xi right through siku na siku ni tshama ni na ku navusiku ni tlele ni tshama ni kha ni juluka high blood ya henhla because of what munhu luya i fike a tirha ku okay ni kombela ku loko i ni tirhela munhu loyiwani i nga n'wi tirheli ku swi vheta swi n'wi endli nga ku nghena mavabyi yo karhi mirini ya yena loko ku ri tintangu twa munhu a ku byela ku loko ni mbala titeki milenge ya mina ya hisa loko ni mbala tintangu milenge ya mina hansi ya hisa mara ta mbala swithaphutaphu or ti-sandals or ti-push in munhu yaloye tshama ambale swona na titeki u kuma ku munhu wa ma 30 something years a ri munhu wa xinuna ku byela ku i vabya milenge loko ri munhu wa xisati wo ma 30 something years u twa ku va ri na high blood or na chukele or va ri vabya milenge a mavabyi lama mata hi tindlela tin'wana kumbe ku ri mavabyi ya ntumbuluko kuma ku ri nkama lowu kuma ku i le ku kuleni a ni va loko munhu a kula na swilo swo karhi swa cinca mizimbeni mizimba miri swirho swo karhi ta twa kun'wana munhu ya malembe yo karhi a ku hi hlupha yini vanhu lava nga na malembe ya so kuma va ku va hluphe milenge la nga na va ku hlupha hi nhloko or hlupha hi yini swi ta hi ku vuvabyi yini but leya swimbalo leyi va ka hina be careful vanhu va ka hina ku lombana swimbalo swi na nghozi mi tshika ku famba mi kha mi lombana swimbalo i nga tshembi munhu un'wana na mina hayi ku munhu na n'wi tshemba a ni n'wi tshembi munhu un'wana kumbe ni n'wi lomba swimbalo na yena a nga ni tshembi loko a ni lomba swimbalo wa ti vutisa ku hosi leyi wa yi tshama khe yi ta lomba swimbalo ka mina mara ya tirha yi tsandzeka no xavanyana sutinyana yi vo ma 600 rand 400 rand ti nga ti chipela tisuti kwahala lava tshamaka vo Gauteng va swi tivi na vo Pitori ti-chip tisuti yi kuma na hi ma 400 rand chip ya kahle suti ya kahle leyi u kuma ku i mbala kan'we ntsena yi teke yi hlantswa or yi yisa dry clean yi vuya yi veka hayi leyi u ta tshama khe yi mbala vhiki na vhiki a ni ali ku hlupheka ka hluphekiwa misaveni van'wana a va fikeleli swilo swo karhi a hi pfunaneni hi ya mahlweni mara hi languta ku hi pfunana vanhu va njhani hi languta ku xiyimo xa munhu ku okay munhu lowa loko ni ze ni n'wi lomba swimbalo swa mina i ta swi tirhisa hi ndlela leswi ndzi lavaka na khensa ku va mi langute chanele danke